Tere taas kõikidele vaatajatele, Kristjan kümme taas kord siin. Ja kui te näha võite, siis me oleme taas kord Gendris. Ja täna on meil natukene koristustöid ja natukene ümberkorraldusi. Kõigepealt, nagu te näete, siis minu see useless machine 2.0 on praegu siin. Seisab siin. Sest ma tõstan selle siit, sealt eestruumist, tõstan ta kuugi siia üles. Teen siia natuke ruumi, siis tuleb siin natuke koristada, et ruumi juurde saada. Nagu te näha võite, siis minu tõmbekapp on peaaegu valmis. Kuna kaarautus on nädalavahetusel -30%, siis ma ootan nädalavahetust, et osta siia pleksiklaas ette, et see ülemine osa vähemalt kuni siia ventilaatorini kinni katta. Et kuskil nii palju ja siis jääb siia vaba ruum. Toiteblokk on seal üleval. Siia tahan ma ehitada ühe mingi väikse riiuli, kuhu ma saan panna oma katseklaasid ja mul on terve hunnik muid klaastarvikuid veel, mis ma saaks siia panna, et ma saaks nad tagurpidi panna. Mul on see sama plaat on siin, toda ma saaks kasutada, aga probleem on selles, et mul on küll aukude lõikamiseks augusaag olemas, aga millegi pärast ma ei tea, kuhu kohta ma olen pannud selle kinnituse, kuhu need külge lähevad. Nii et ma ei saa oma neid katseklaase ja muid klaastarvikuid, nagu näiteks sellised, ei saa ma neid panna. Ma tahaks nad panna tagurpidi, et praht sisse läheks. Aga selle jaoks on mul vaja lõigata augud. Neid klaas on veel ja neid tuleb veel juurde. Aga nende jaoks oleks jah vaja mingit asja. Ma vaatan, võibolla ma teen katseklaasid jaoks mingi hoidiku ka kunagi, sest neid katseklaas on ka päris palju. Sest kuna meil on see tõmbekapp valmis, ta sai mul tegelikult nädala alguses juba valmis, siis mõtlesin, et jah, ma filmida ei jõudnud kahjuks. Nii et noh, jah, aga ega siin midagi väga keerulist ei ole, natukene puitu, see on põranda kattematerjal kõik siin ümber. Natukene mõned vahed on sees, võibolla siia tuleb mingit silikooni või midagi vahele panna. Ja selline ta on. Juhe tuleb siit, põhimõtteliselt on võimalik välja ka tõmmata. Põhimõtteliselt siin on kaks lülitit, üks on siis tulede jaoks ja siis teine on ventilaatori jaoks. Ja siis nagu te näete, siis see toru läheb siit õue. Ja õuest on kuulda ka, kui see ventilaator töötab. Umbes samasugust häält teeb nagu siin. Ma ei ole kindel, kui palju see õhku just liigutab. Eks näis, vaatame, kui vähe, siis ma panen siia teistsuguse ventilaatori kui piisavalt. Siis jääb nii ja siis tuleb see pleksiklaas ette. Ja siis me hakkame siin mõnega katseid tegema. Muidugi ma pean toiteblokki jaoks siia tegema mingit paar ühendust ka kuhugi, et ma saaks siit kohe 12 volti, kui vaja on. Ja siis riiuli. Ma arvan, et ma panen riiuli ilmselt täna juba siia üles, aga muud ma vist ei saagi teha, sest jah, ma ootan praegu nädala vahetust, et muret seda siia klaas ette ja siis on hää. Kuigi ma võiks maalt võtta tavalise klaasi, mida mul on olemas ja lõigata tollest suuruse ja siis tuleks ideaalselt isene, sest tuleks toda eesti okei, aga jah, täna tegin ka ära autokoolituspaberi, et kuna Kärol käib autokoolis, siis on meil võimalik sõita, minul on võimalik teda juhendada ja kõik on hää, nii et auto saab jälle kleepse juurde endale kaks tükki. Nii et jah, ei olnud kallis, ma lugesin, et 33 euri oli, aga tegelikult oli ainult 12 läbi neti tehes, nii et aastaks ajaks pole tegelikult absoluutselt kallis, nii et 12 euri aasta, noh, täiesti normaalne. Nii et jah, ma ei tea, kas me Käroliga sõiduvideosid teeme veel. Me oleme igasugused asju harjutanud, parkimist ja sõitmist ja iseenesest saab hakkama, väga hullu ei ole, et tuleb toime küll, natukene harjutamist välja on täiesti okei. Siis lisaks, nagu te näete, siis mul on siit tühjaks tehtud, ma võtan ka selle kontaktori siit ära, sest ma tahan, et mul oleks toide seal tagaruumis 24/7. Nii et siis läheb ka see lüliti siit minema, nii et jah, aga eks ma hakkan siit vaikselt tegema, kõigepealt ma siis
teen selle ümber ja tuleme tagasi, kui hakkame midagi muud tegema. Aga mul hakkab vist aku tühjaks saama, nii et ma pean aku laadima panema, nii et tuleme natuke saa pärast tagasi. Nii, ja nüüd väike vahe update, nagu te näha võite, siis minu Useless Machine 2.0 on saanud endale uue asukoha. Nüüd ta asub mul siin kapi peal. Ühtegi rihma ma veel välja ei vahetanud, sest ükski pole veel katki läinud, kuigi kunagi ma vahetasin ühe rihma välja, mis ta iganes ka ei olnud. 1724. tunnil ja praegu on töötanud see 140 tundi peaaegu ja ükski rihm pole veel katki läinud. Nii, ja ma panin kontrolleri siia üles, et saan jälgida mootori töötunde ja siis kiirust ja panin kõik korralikult sinna tinliistu peale ja panin tinliistu seina külge. Mul siis ta vähemalt ei jookse mul siit kuhugi. Nii, pidin ainult pikendusjuhtme panema, sest mul ei ole hetkel ühtegi vaba pistikut. Siis, nagu te näha võite, siis ma võtsin ära siit tolle kontaktori ja selle käigus avastasin juhuslikult ka veel, et minu C-pani TR610 timer oli tuksis. Ma ei tea, mis moodi. Ta ütleb, siisegi kui toide on taga, ütleb, et toidet ei ole, järelikult on mingi asi kuskilt kas katki läinud või ei anna korraliku ühendust või midagi iganes toi töötanud, aga õnneks mul on neid päris palju ja ma panin uue ja nüüd see toimib kusti, ma arvan. Jah, toimib ja ma programmeerisin selle ära. Nüüd on põhimõtteliselt niimoodi, et see tunnilohendur töötab põhimõtteliselt kogu aeg. Nii et need numbrid peaksid päris kõrgele minema ja ma võitsin ka tulla lülitele. Nüüd edasi järgmine plaan on natuke koristada ja siis ma panen üles ka selle riiuli. Kuigi mul on siin riiuli materjali veel tegelikult. Ma võiks kasutada isegi seda siin. Ma arvan, et võibolla parengi selle, sest see on väiksem natukene. Ja üritan siin natuke koristada, sest siin on päris suur segadus. Nii et tuleme tagasi, kui riiul on üleval. Nii, ja nagu te näha võite, siis ala on natuke puhtamaks saanud. Korjasin siit asjad kõik kokku nii palju, kui neid oli. Osatasin siia üles. Toda nurk, ärge vaadake, too läheb sisuliselt kõik seal prügikasti. Natuke oleks veel koristada. Tööriistad panin siia alla. See ventilaator tuleb korda teha kunagi. Nagu te näete, siis minu Lätist toodud joogid hakkavad vaikselt otsa saama. Moonakastid on siin. Hülsid. Nöör. See kapp, mis siin oli, selle ma tõssin siia nurka. Seal on mingid random asju, seal on ka random asjad. Kaikised kõvaketted on siin. Siis on siin mingid random asjad. Siin on random asjad. Seal on random asjad. Siin on random asjad. Centrifuug on seal, siin on lihtsalt tühjad kastid põhimõtteliselt ja mingid suvalised asjad. Autostange tuleb ära viia kunagi, seal on üks tühi kast, toda ma saan veel kasutada. Mis veel? See projekt töötab siin, laud sai natuke puhtamaks, siia sai natuke ruumi. Nagu te näete, siis siin peal on ruumi, see jala tuleb veel koristada. Seda mõnes teises videos ilmselt. Puuvirn on kenasti siin, kõik lauad ja riiulid. Tegin selle riiuli siia. Ma ei tea, kas ma siia augud teen või ei tee. Ma vaatan, mõtlen veel. See vist tuleks äkki kuhugi üles panna. Siia panin kohe plaadi, et natukene siledam oleks. Kapp on siin, seal on midagi. Siis tegin siia ruumi natukene. Üks granaadikast on seal alvel, mis ma sain ajateenistuses olles. Hea kast, sitaks hea kast. Soovitan, kellel võimalik saada neid on, kindlasti võtke need umbe head kastid, ma panin sinna mõned lukud ette. Siin on lukk ka, aga need on juba ammu tehtud. Siis minu sorteerimisvirn, mis näitab, et ikka asjad on jõhkralt sorteeritud, kuigi tegelikult see koht on nagu normaalne, see on nagu natukene. Siis põhiliselt kasutatavad töövahendid on siin, kruvid asjad. See alumine riiul, mis siin on, seda tuleb veel koristada. Siin on kõvasti tühju karpe. Kuskil peaks olema üks Siemens logo kontroller koos minu
taimekastmisprojektiga ja taimevalgustusprojektiga. Siin on ka mingi taimer, siin on autojuppe veel natukene. Ja siis siin all on kaks kartulipüssi, mida me ei ole kasutanud tükka aega. Ja siis seal all on mingid suvalise asju, mis enamus lähevad tegelikult ära viskamisele. Nii et, no, jah. Nii et jah, selline ta siis saigi. Midagi väga vinget me täna ei teinud, aga no, natuke on koristamist ikka. Nii et täna vaatamast, likeige, kommenteerige ja subscribeige, vajutage kellukest, et saada teada, kui mul tuleb järgi uus video. Ja kohtumiseni juba järgmisel korral. Tšau!